na porządki zbliżają się święta. Czy możesz obudzić wszystkich w aniołkowie? Połaskocz każdego gwiazdeczko po głowie. Pora wstawać, piochy, brać się do roboty. Szybko, szybko, zbiórka, przede mną na chmurkach. Od czego zaczniemy? Może jak co roku, od nauki naszego tanecznego kroku. Tak, a przy okazji przyszedł mi do głowy pomysł na sprzątanie całkiem od zatoki. By wszystko nie było takie szarobure, wyczarujcie podczas tańca śniegu całą furę.
odrobinkę. Przecież ciastek musi wystarczyć także na choinkę. Świetnie, koncert był wspaniały. Wszystko już gotowe. Święta zaczynam. Mój drogi Dzyndzynku, od samego rana głoń złotym dzwoneczkiem narodziny Pana. Dzwoń wszystkim wesoło, a Twoje dzwonienie niech rozpocznie jutro Boże Narodzenie. Bracie aniołkowie, boję się powiedzieć i wstyd mi się przyznać, lecz musicie wiedzieć, że kiedy dziś rano na chmurce fikałem, mój złoty dzwoneczek niechcący podziałem. Ojej, co to będzie? Mnie nie ma dzwoneczka, to i świąt wie!
koniecznie znaleźć dzwonek nowy. Kto ma jakiś pomysł, gdzie można go zdobyć? Ja! Na wieży kościelnej widziałam dzwon wielki. Lecz go nie udźwignie aniołek maleńki. A może Mikołaj nam dzwoneczka użyć? No tak, lecz bez dzwonka nikt go nie usłyszy. Słyszałem w szkole, że mój dzwonek śliczny. On się nie nadaje. On jest elektryczny. Jak pływałam latem nad zieloną łąką, widziałam owieczki grające na dzwonkach. Więc leć jak najszybciej, mój dzyndzynku mały, i poproś owieczki, by ci dzwonek dały.
Lecz czego by nie mówić o tym święcie zimowym, rzeczy bez wad nie ma, wesołych. Po pierwsze, szał zakupów, co czyści portfele. Po drugie, to, że Mikołaj nie istnieje. Jest jeszcze kilka innych wad, lecz ja za młodu byłem rad. I pierwszej gwiazdy na niebie szukałem, zanim z prezentów szczęścia doznałem. Śnieg na dachu leży. Każdy, kto może, do szopki bierze. Gwiazda betlejemska na niebie króluje. Serca pełne radości, bo Wigilia panuje. Aniołki na harfach delikatnie grają. Dzwoneczki brzęczą, melodii tak wybijają. Królowie z pokorą dary składają. Z pastuszkami dzieciątko z Betlejem witają. Jezusek w żłobie spokojnie śpi. Maria z Józefem myślą, co mu się śni. Choinka błyszczy, lampki migoczu w radości. Narodzi się Syn Boży, miłość w sercach gości. Dzieci radośnie święto witają i na prezenty z niecierpliwością czekają. Na pasterce kolędnicy donośnie śpiewają. Chwałę Boską światło ogłaszają. Wigilia Bożego Narodzenia. Ten bezsensowny, głupi dzień. Każdy czegoś ode mnie chce. Nie mam ani chwili spokoju. Drażni mnie ten ruch panujący na ulicy. Mój spokój zakłóca widok mego wspólnika. Marleju, nie żyjesz tyle lat. Czemu duch twój zakuty w łańcuchy? Mówisz, że i los mnie taki czeka, bo jestem taki sam jak ty. Chytry, pazerny i bez serca. Budzi mnie bicie zegara. Dziwna postać przede mną. Mówiłeś mi o nim, mój wierny towarzyszu. To duch wigilijnej przeszłości. I nagle widzę chłopca, którym byłem. Pamiętam tamtą dziewczynę, którą zostawiłem dla pieniędzy. Budzę się znów. Widzę swój pokój, ale tak jakby nie mój. Kolejna postać. Duch tegorocznego Bożego Narodzenia. Zabiera mnie tam, gdzie ludzie pomimo ubóstwa świętują. Czuję ten niezwykły klimat. Widzę teraz kolejnego ducha. Boję się jego milczenia. Pokazuje mi cmentarz, mój pogrzeb. Nikogo tam nie ma. Nikt nie przyszedł?
Nie chcę dalszej samotności. Zmienię swoje życie. Biały opłatek na białym obrusie. Choinek błyszczących las. Zapach 12 potraw i kompot z suszu. To dla rodziny czas. Pierwsza gwiazdka na niebie, a pod choinką prezenty. Wolne miejsce dla wędrowca przy stole. Chyba był tu już Mikołaj Święty. Nieważne, spory i płótki. Oto Jezusek dziś się narodził. Bóg, człowiek, leży na siatku. On nas wszystkich pogodził.